Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Arsalahu basyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma fashalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-qail fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Tidak ada untayan kata yang paling pantas dan indah saat ini kita ucapkan selain daripada ucapan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Rabbul Jalil yang senantiasa memberikan kepada kita kenikmatan-kenikmatan, baik itu nikmat sehat badan, nikmat rezeki yang senantiasa Allah curahkan, terutama nikmat iman dan nikmat butiran Islam yang merupakan kenikmatan intan yang teramat mahal. Salawat merangkai salam tak lupa kita curahkan kepada Habibullah Mahbubil Anam Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa kita nantikan syafaatul uzma, tentunya biiznillah walidallah, dengan izin dan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin, sungguhnya manusia yang mulia di sisi Allah adalah mereka yang bertakwa. Untuk itu Al-Faqir di atas mimbar ini mengajak khususnya untuk pribadi, umumnya untuk seluruh jamaah. Marilah kita tingkatkan kualitas ketakwaan ini dengan sebenar-benarnya takwa, yakni imtisalul awamirillah wa jtinabun nawahi, menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhkan apa yang menjadi larangan-larangan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Di dalam khutbah pada Jumat yang mubarak ini, izinkan Al-Faqir menyampaikan materi khutbah dengan judul Rasulullah suri tauladan muslim. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sosok manusia agung yang agungnya diagungkan oleh yang maha agung. Sosok manusia yang terbaik akhlaknya, terbersih hatinya, tersabar dalam menghadapi umatnya, terkuat ibadahnya. Sosok manusia yang hebat. Banyak manusia hebat tidak seperti beliau. Ada orang yang terkenal satu wilayah, belum tentu wilayah yang lain mengenalnya. Ada orang yang terkenal satu kecamatan, belum tentu kecamatan yang lain mengenalnya. Ada orang yang terkenal satu provinsi, belum tentu provinsi-provinsi yang lain mengenalnya. Ada orang yang terkenal satu negara, belum tentu negara-negara yang lain mengenalnya. Bahkan ada orang yang terkenal satu
seantero bumi ini mengenalnya, akan tetapi penduduk langit tidak mengenalnya. Akan tetapi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang dikenal di bumi, dikenal juga penduduk langit. Bahkan Allah beserta para malaikatnya bersolawat atas beliau. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ma'asyiral muslimin wa jumratal mu'minin, jamaah Jumat rahimakumullah. Lalu apa yang menjadi suri tauladan buat kita? Di antaranya adalah akhlak beliau. Sebab akhlak beliau pernah dipuji oleh Allah di dalam Quran surah Al-Qalam ayat 4, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad, kata Allah, la'ala, betul-betul tinggi, khuluqin 'azim, akhlaknya amat sangat agung. Kenapa baginda Nabi memperoleh pujian dari Allah berupa akhlaknya yang begitu agung? Para ulama mengatakan di dalam berbagai macam tafsir. Ada di antaranya di dalam tafsir Fathul Qadir, Imam Ali Asy-Syaukani mengatakan bahwa akhlak-akhlak nabi-nabi yang terdahulu kumpul pada diri Nabi kita, Nabi Muhammad. Satu contoh, kalau seandainya Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Nuh dakwahnya dikatakan dalam Al-Quran al-fasanatin illa khamsin, 950 tahun berdakwah, memperoleh umat 80 orang. Betapa sabarnya Nabi Nuh alaihi salam, 950 tahun berdakwah memperoleh umat 80 orang. Sampai-sampai Nabi Nuh alaihi salam berdoa kepada Allah, ya Rabbi inni da'awtuhum lailan wa nahara wa ma du'ai illa firara. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah berdakwah kepada umatku siang dan malam, akan tetapi mereka lari dari dakwahku ya Rabbi. 950 tahun. Di dalam tafsir Ibnu Katsir, umur Nabi Nuh mencapai 1000 tahun. Apa yang terjadi pada Nabi Nuh, kesabarannya terjadi pula pada diri Nabi kita Muhammad. Nabi Muhammad dakwahnya dengan sabar. Bahkan ketika beliau keluar rumah, tabiat beliau selalu membawa bekal. Membawa roti, membawa gandum, kepingan dirham, air minum untuk para pengemis di jalan. Ini tabiat beliau. Ada di antaranya pengemis buta Yahudi yang selalu menghina, mengejeknya. Ketika beliau keluar kota, di perbatasan kota Madinah, pengemis buta Yahudi tadi menghinanya, menyebut nama Muhammad, mengejeknya Nabi Muhammad. Akan tetapi beliau tersenyum. Bekal yang beliau bawa, beliau buka. Karena pengemis tadi dhaif, sudah berusia senja, tidak bisa melihat. Baginda Nabi memberikan suapan dengan penuh kasih sayang, memberikan air minum dengan penuh kasih sayang. Setiap kali Rasulullah keluar kota bertemu dengan pengemis tadi, setiap kali bertemu diberikannya suapan dan minuman dengan penuh lemah lembut, padahal menghina, mengejeknya. Sampai meninggalnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat tersebut, setelah meninggalnya beliau ada dua riwayat. Yang pertama, riwayat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang kedua, riwayat daripada Sayyidina Umar ibn Khattab. Sayyidina Umar mendatangi putri beliau, ya Fatimah,
Adakah amalan yang belum saya lakukan? Adakah amalan baginda Nabi yang belum saya laksanakan? Fatimah diam sejenak, lalu menjawab, ada wahai Umar. Beliau, tabiat beliau ketika keluar rumah pasti membawa bekal. Untuk para pengemis, ada di antaranya di perbatasan kota Madinah, pengemis buta yang selalu menghina-hinanya. Dicobalah oleh Sayyidina Umar ibn Khattab membawa bekal. Tatkala ada di perbatasan kota Madinah, melihat pengemis buta Yahudi tadi sedang menghina, mencaci Nabi Muhammad SAW. Ingin seperti baginda Nabi, Sayyidina Umar memberikan suapan dengan penuh lemah lembut. Akan tetapi pengemis buta tadi dapat merasakan. Tidak bisa melihat, akan tetapi dapat merasakan. Engkau pasti bukan orang yang memberikanku suapan dengan penuh lemah lembut. Iya, kata. Siapa kau? Saya Umar. Wahai pengemis, asalkan kau tahu, orang yang kau hina, orang yang kau caci, itu adalah orang yang senantiasa memberikan suapan minuman dengan penuh lemah lembut. Muhammad. Iya. Mana sekarang Muhammad, wahai Umar? Ternyata saya salah menduga. Pikiran saya Muhammad itu adalah orang jahat. Akan tetapi ia orang baik, lemah lembut. Kendati pun ia tahu saya selalu menghina, mengejeknya, akan tetapi beliau selalu memberikan suapan minuman dengan penuh kasih sayang. Terlambat beliau sudah wafat. Saksikanlah wahai Umar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masuk ke dalam Islam lantaran kesabaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Ketika beliau hijrah di Taif, beliau berdakwah di sana. Bukan ajaran yang diterima oleh orang-orang Taif, melainkan cacian, makian, lemparan batu yang terjadi oleh Rasulullah karena orang-orang Taif. Sampai jubah beliau berdarah-darah. Ketika itu Jibril turun memfasilitasi. Ya Rasulullah, ud'u Allah li ayyu'adzibahum. Wahai Rasul, berdoalah kepada Allah li ayyu'adzibahum, supaya mereka diazab, supaya orang Taif tadi dihimpit dengan gunung. Lah, tidak. Bahkan beliau berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan petunjuk kepada umatku karena sungguhnya mereka tidak mengetahui. Hari ini mungkin tidak beriman, akan tetapi insyaallah anak cucunya akan beriman kepada Engkau ya Rabb. Ini kesabaran baginda Nabi. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Mudah-mudahan kita selaku umat baginda Nabi sedikit demi sedikit mencontoh akhlak beliau yang menjadi panutan kita dalam kehidupan ini. Mudah-mudahan dengan itulah kita menjadi muslim yang dicintai dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullah li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidaykum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsira, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah,
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم برحمتك آمنا واكفنا شر ما همنا واشف مرضانا وارحم موتنا واستجب دعانا وعلى حب جميعا توفنا وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ترحقنا واعتراض عنا. اللهم انزلنا منزلا مباركا وانت خير المنزلين. اللهم ارزقنا بها بحفاظة القرآن العظيم. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن وبنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أولادنا أولادا الصالحين والصالحات حافظين للقرآن والسنة فوقها في الدين مباركا حياتهم في الدين والدنيا والآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.